Ha? Hindi. Wala, nandun sa labas. Yaw, ana, bebe. Nasa labas, nasa labas. Tali, mama. Tali, baba. Aw, yaw, ana. Yaw, ana, nuri, nuri. Tali, tali. Tali, tali. Yaw, an? Oh, love, man, nuri. Love, nuri, nuri. Love, nuri. Yaw, ana. Yaw, ana, nuri. Tali, tali. Tali, baby, tali. Tali. Yaw, an? Yaw, ana, nuri. Hala, hala. Tiba bed? Ha? Tiba bed? Tiba bed? Gusto niya to ng itlog. Tiba bed? Ha, nuri? Yaw, ana, nuri. Yaw, ana, baby, nuri, nuri. Ha? Why na, mama? Tali, tali. Yaw, ana? Tiba bed? Ha? Yaw, ana, baby, nuri. Oh, si mangot man si nuri. Yaw, ana. Yaw, ana, nuri, nuri. Batik, okay? Okay, baby, nuri. Love, man, nuri. Diyan ka lang, ha? Diyan ka lang, nuri, ha? Gutom na yan. Gutom na yan. Gutom na ang nuri. Gutom na, nuri. Gutom na, nuri, nuri. Oh. May ano siya eh. May bukol sa tiyan. Oh. Yung ano. Dagiga, okay? Love, man, nuri. Love, nuri, nuri. Love, nuri. Diyan ka lang, ha? La. La. Gumi, nuri, gumi. Alis muna dyan. Lilinisin muna natin yan. Alis dyan, nuri. Sige na. Huli ka doon ng ibon. Yala, yala, yala. Ayan, naka ano siya ng ibon, oh. Narinig yung mga ibon dyan sa tapat.